ettevõtja on hea olla, sest ettevõtja töö on paindlik. Kui direktor koolini jääks, siis juhutaks ju midagi. Aga kui õpetaja jääks, siis ta võidakse lahti lasta. Tema valib ise palju tööd teeb. Ettevõtja määrab endale ise palga, aga töötajad seda teha ei saa. Neile määrab palga ettevõtja. Ettevõtja saab palju reisida. Ettevõtteid kutsutakse välismaale konverentsidele ja näitustele. Ettevõtja käib äri lõunatele, kohtub seal erinevate huvitavate inimestega. Ettevõtja pakub inimestele tööd. Kõik inimesed ei ole nii ettevõtlikud, aga nemad vajavad ka tööd. Ja tänu ettevõtjatele nad seda saavadki. Ettevõtlus mitmekesistab meie elu. Tänu ettevõtetele on nii palju kauplusi ja tööstusi, mis kõik toodavad erinevaid kaupu. Tänu sellele ongi mu edele nii palju mänguasju. Hea idee ja ausus on ettevõtte äri edu. Tõsa!